Noj ntau nplej tas na. Xyoo no ces tas no. Yuav tsum saib cov laus muaj hwj chim loj. Thov kub. Kub. Xyoo no daim ntawm pob tsuas no tau yog 49 qee los thiab, nyaj yog laiv li 50 tawm me ntsis ntawd.